Éddíko? Apply do 1K do 300. 300. Direct kokka 1K imodanyé? Okko? Direct 1K imodanyé? Oh. Ngo ipé émna médun na. Ilarang, ilarang baru. Émí pila ko. Oh. Views tu bonao, views like tu. Views like ém bonai lai. Édémpé bíro ngo, nguluin édémpé pagda views dém na like dém bonai lada, dém bonai lada. Followers dém na lagi da, okko dém na lagi da gana. Followers. Followers dé 300 ko pori dang na bro. Oh. Views tu bonai ne, loge loge bonai bibo. Supak bíro supak lagi po, émpé lagi man punyé kunna. No Akshay Tagit bui bro. Nok YouTube ém kalu rak deng ngolu. Noluk subscriber na dé bro? Noluk subscriber. Noluk subscriber na ngolu. Tinjon ko dong ngoluk ké émpé. Bonai bimílo ngo kobor biku dé. Pai pada nombor né mílo. Pai, pai, pai. Thik ase baru. So guys, kumríksudung MN Doley ko YouTube channel sopé, odokké silo nolu tatlo ibo pada okkai mane Akshay Tagit bí followers bidam da, 1K do 300 ladam da, odokké sék sék bonai lagi mane 1K héng ma bonai si appíng bonai lang, odokké okkai do nombor ém lu kato ibo pada nolu, odokké ngo YouTube channel sopé anumpé gadumíl subscribe bilang YouTube sém, odokké video ném kapok pangkamílo like bilang, odokké comment bilang, odokké views aro ko adon no ko share bilang, odokké bye bye.